ndive leyo. Uveni bo? Ndive kuthiwa kukho abantu khona umuntu onemilingo. Imagine ngexesha lethu khona umuntu osakholelwa kuloo nto. Imilingo ayikho emhlabeni. Yebo imilingo usathana uqobo lwayo. Ayikho into enjalo emhlabeni. Yikho. Ayindaba yemilingo mna bafethu ndiyibona ngathi ayikho nje bona ngathi siyabheka nje. Kahle niyanicela specifically uba mna ndithethe into efileyo. Vele ifile lento yakho mfethu. Awuva noma ayikho lento ithethayo. Ayikho. Yazi bafethu ndiyeniva niyayithetha lento yenu. Niyaphikisana nje. Kahle mna senditsho ngave nibonise. Ngiyaphoxa manje sendive naphelelwa ngumdla. Hayi mina bafethu noze ndiyikholelwe mhlanzi ngaphambi kwami yonke le nto. Ngayizuyikholwa ngibonisa ngicela Yo, mna khola ukubona mina bafethu ndoThomas makayenza pha kum, akayenza apha. Yibone lento ayithethayo bikhona na. Ubuhlulakele shutha ayikho lento ayithethayo uyasiqhatha. Ngiyakhuza mfo wami. Into bafethu sendidikiwe mina ile nto niyithethayo ngoku. Ave ninenzele lento nive niyibone. And anisafuna umuntu uzobe nifundekele ngicefezela ke xa sendiyenzile lento. Okay bafethu. Njeba sendishilo ke njeba uthe ufuna kubona apha kuwe ushoke ubuyafuna. Ndisho ngiyifuna lento ndifuna ukubona ingxani ngamaxolo. Ngifana umuntu olixolo. Okay. Akushaya ngomkhathele ukuthetha. Oh ndiyacela mfethu ndicela unibuyisele yini. Okay, ndiyavuma ukubuyisela usawuphinda unitest. Asoze mfethu uyabona ndiyawa ngoku yo. Hey, ningabaleki. Mani vuse ave nombuyisele. Nani angithathi kancane. Aba angithathwa kancane. Yo. Hayibo. Yimlo. Awusibizolo ubuyile. Nqaki yakho unephike nje, hayi. Andiyiqondisisi kakuhle lento yakho. Ibonile ngenyani ke ngoku le nto. Ngeke ndifuna uyibona. Hayi seneyikholwa nyani. Thele khona mhlawumbe ngibona endiyibonile. Hayi ngeke mina mfethu ndiyakhoduka mina. Ngeke ndihlale nomuntu othakathayo. Uthemba uyathakatha bafethu. Yo. Hayi ngeke ndiyakhoduka mina. Yo. Hayi bye. Awubo. Ze yethemba awuzapha mntana ungicazela khona into endifuna uyiva kakuhle lapho. Hayi nami ndiyafuna ukuyiva bafethu uzochazwa ngithemba. Hayi. Awusikhokho Themba, hayi. Kodwa khona into enixayo ngawini nje. Awunamali, uhlezi ubroke. Kodwa unemali. Awungicazela. Hayi Themba mfethu. Kodwa ukwazi ukwenza into ezikanje mfethu. Utheni lento ungenamali? Utheni ungavele wenze lo mlingo wakho mfethu ngithola imali? Hey sanunibuza ontoni na lento ukwazi ukuzenzela into wena uyenze emntwini kodwa yazi niqale kanjani khona uzame nje ngo-R10 nje into 10,000 ngicela ngicela qalekile. Okay ayihluphi mfethu ngawenzela ni kodwa lento ufana ube nembewu yabo so khongoze ngezandla zombili. Hayi sukhongoza kangako man yithi kakuhle ansoke bangathi uzisaphambili kancinci. Ya ungethuki ke ngoba wethuki yahamba. That's what I'm talking about. Ndiyabulela tayama. Ndiyabulela izandla zoqeda inhloko. Ayitsa. Yazi Themba mfethu nami nesicelo apha mfethu. Zandenele ngona nze into yanzana. Ngathi ningaphindile mina. Hey boy yami. Safuna uncanca. Hayi ngathi ndizokwenzeka mina ngonini. Hayi ngikhathele mina. Kodwa ngizoke ndikuzame. Ngizokuzama ngoba nawe sowucelile. Ahlahle senicele nonke ngoku akusekho umuntu uzophinda ngicele emveni kwakho. Ndiyacela Themba. Ufuna kubona lento. Okay baredi ke ndiyakushaya. Yeah, hayi benje. Bakamnandi ke ngoku.
It's my cue to go. Wo. Uyaphi ke ngokwena? Hayi ngeke ngikwazi. Hayi, ngiyakuchiya ke nami mntwana yami. Ngiyakuchiya nje straight. Bangathi yandilandela nje. Hayi, andilandeli kwa wena nami ndiya ngapha. Ungixelele owabhabha umshiya phaya. Hayi, uzosibonela wakukuthanda kwaphezulu.